One more. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Smile! Happy birthday, Lola. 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 Happy birthday, Master. I love song. Happy birthday, Nay. Happy Happy birthday, Nay. Happy birthday. Happy birthday, Nanay. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yes. Ang aking buhay, ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninain na ako'y silang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya silang pagkatao ay mayroong dangal. Sino may pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ang umibig, kundi ko mabigyang halaga ang buhay kong handog. Ang buhay kong hirang sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Love you, I love you, love you, ako kami lalapit ng busy ko, tangal. Nay, happy birthday. Kasi. Oh, maayos. Tingin ka! Tumingin ka. Bilis! Bilis! Tama na nga! Sige na, gano'n. Ako eh. Kita na, tuturuan kita. Gano'n lang. Maayos. Ay, maayos na. Kita na. Tama na. Happy birthday. Bakit? Happy birthday, nanay! Yan na. Tama na yan. Happy birthday. Tama na yan. Bilis na. Nakakapagod. Tumingin ka kasi dito! Ulit na lang. Ayusin mo kasi. Tama na yun. Ayos na yun. Hindi yummy. Happy birthday, Nay. Happy birthday. Ako sila kamilit. Para kayo mga... Ayoko nga, teka. Babati ka lang eh. Papati lang, di maganda na eh. Titipin mo yun, mamaya may makakuha sa FB ko yan eh. Ano mo lang daw, Miguel? Bakit? Tara na, dali na. Masususlay mo na to. Unang buo. Kinukunan mo na? Hindi. Wala mo lang ka. Okay na? Hindi ba? Dali na. Agad na agad pa ako eh.
Yung na-i-English ka patuloy. Yan, game. Ano? Oo, atras ka doon. Upo na muna ako. Huwag ka, wala naman yung tindahan namin eh. Tsaka sa'yo na yung ano. Ayan. Sasabihin, ano sinabi niya? Happy birthday, Nay lang. Happy birthday, nanay. Ayan, isa pa yan. Ulit. Ano? Happy birthday, nanay. Happy 81st birthday. Tanggalin mo salamin mo, tita. Tanggalin mo. Dali na. Matanda doon eh. Ayan, happy birthday, Nanay lang. Happy birthday. Teka muna. Hello. I love daw. Happy birthday, Nay.